Happy Diwali! Hai Ron, Happy Diwali! Happy Diwali! Hello everyone, mayam ngasidi Diwali numitni aduna kothi singse ko horen sandawairamda thanabagi kothi singse asiga leire ado asisina kothi se ko asina khara chaure aduga asisu chaure khara ado asina ko asidi khara pi aba jamna budi pikpa nate ado kothi se makan se ko achoba su macha su khaina ko khara leisale ado ngasi se ngahak phaudoge mapanda ngasi se nungsa budi yamna budi sade ado ngarang di tingaga ngahak phaubanina ko kothi singse khara di ising singse chupsan gare manungda aduga akhoi se siga dum ngahak dum phaure nungsa sadrasu nungsi nungsa dum chana bai haina aduga mayam kothi singse design se jawba se leirak tare mana leirak paniaba ado madi adum simple se oina leisale khara design jawba do leirak tare som nakandana angang singsu kanna sanari akhoi marada leiba angang singniaba moi kanna sanari aduga kothi singsu nga siga dum thamamage mathanda dum kangjarani aduga miyam ko isanu pasu kanna siga sanari mase to nakadoino nang sanari ro na chongo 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 mayam asigana leire Diwali ki thananaba bom singse aduga asina tarabati se hakum chakhiba chahida lekhibani ado thaba loihaudadana adum lehaure aduga asigi chakari se ko asisina narang leirakpani narangi natani aduga asi machu se tongale ba asina napu machu gi oire mai design se aduga amase pink color gi oire animang sum phajai machu su mayamai chakari kolgos aduga gi thauri manbi bijuli adum badi adum thaba haiyaba ado ai bom di thaba haite ado hanadagi su ai dum tarai budi tawbani bom thaba se haiba gadra ina ado tawrasu haitre ujik phawba haitri bom thaba se aduna sumba se khara dum leisale manasu aduga sigi pop amasu leisale asina box ama sum leisale ado box se kwa asigi manungda packet macha amasu yaure asisu bom ni asina mai jawdana thaba makada leibakda khangde pakada khangde adum langaga adum pokhaibaduni ado aidi ahanba thana yengdoineba kamai tawri aina pochai se ado ai horen se tharaga dum yengani asigana leire thauri manbido asidi thaba haiyaba ado asidi ai horen thajara aduga miyam asiga ngasiga henga thagadaba bom singje asiga loina thamme mayam hojikse lapu pambida mai thanba haugalle
ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯊꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯊꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯁꯟꯗꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯙꯨꯞ ꯊꯥ ꯈꯣꯠꯅ ꯂꯣꯏꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯒꯤ ꯀꯣꯊꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯟꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ manunggasnya kandung. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯥꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯐ꯭ꯂꯦꯠ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ Amata manung da ada ya sih kamu amam da thalo ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯊꯛꯇꯅꯤ ꯀꯥꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯛ ꯆꯤꯡ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯅꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯐꯖꯕ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯅꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅꯤ ꯊꯥꯜꯂꯦ
ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯠꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯟꯗ ꯊꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯠ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ये जो अखोई तो कौन है तनो ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯦꯄꯤ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ Happy Diwali. Haron ba man? Happy Diwali, Happy Diwali, Happy Diwali. Diwali karon. Happy Diwali. Happy Diwali. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯩꯁꯤꯒ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯨ ꯂꯩ ꯚꯔꯥꯃꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯥꯏꯠꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯊꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯀꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯀꯠꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨꯗꯤ ꯀꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯚꯔꯥ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯊꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏꯒꯤ ꯇꯧꯅ अरे कल तो देगा ना वो कब देगा 1 महीना बाद में
ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯍꯩꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯥꯏꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯅꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯥꯛ ꯚꯔꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯟꯇꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯆꯥꯂꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯪꯒꯨꯔꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯈꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯪꯒꯨꯔꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯑꯪꯒꯨꯔꯁꯦ ꯃꯀꯨ ꯈꯣꯛꯑꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯕꯅꯤ चारो चारो कनो चारो ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯖꯥꯃꯨꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯔꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯟꯇꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯑꯊꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯥꯟꯕ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯃꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ 하오브라 ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯑꯃ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯁꯨ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯗꯣꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯨꯝꯕꯁꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨꯗꯤ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯎꯕꯁꯤꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯔꯤꯅꯦꯕ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨꯗꯤ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯥꯄꯦꯜꯁꯦ ꯃꯥ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯥꯄꯦꯜꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯥꯝꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯥꯄꯦꯜꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ